Hanimin akkanme vujjongor eswifiye wafwa menge wajure riti barebaye gwenenout nio. Mamomin mbi firin fafo fwo abonyera ho esay alobme fokkano fahme. Atula, ay eynene wou li jolobme, ay nou gitenesembeyi? Gwenenout gwenen, waw chile, esay fangol, nalobme maye mala, Gwenye nou til non a akme. Ale mit ne pime ne gushilil, na kane oye nomil noak. Mamou, jambi gushilil gojou, jambou oye nomil ojok. Dope, jambi gubo hou lmbal inje, min esenil gahoy. Min esay alopman, malayesou nan alopme, ona jougonime, bajelo babo bola. Ni batil, Gam menye nou fan eswifiyeye gwi nen ni yesu. Bare mala ge holi, eporisiyeyeye, e, Gouk gitenot, yon gou vwesoul, Djam bi goupoun nil nianyeye, Ya agalaw. Matakou fange, erokhen e ap gasal gago, Gabo ganbou gago fang, Gelele mit. Yesu nan akfatia. An e inenme ninje, Let ninje bare omne inene, Bare pop ni anakou abonyol omne. An ajougon me, abonyolon me fof nan ajougen. Inje, a me ga djangan gago, ni jo lo jo unimof, min bi unwan, eynin men inje, jamba bany eninem mosh. An aoun me guri mom, mbi van akkan utwogolon me, let inje mbi talingol, mata ijolat bi e taling mof mamou, bare til bi e fagen mo. An alalon me, ban na chen e ap guri mom, anahomo nabaje wajayeme e talingol. Gurim gagu goni lobme, gushila mbigu talingolme funak fuso la. Gurim gagu goni lobeme, gujoumulat ninje, bare faya fangaol abonyolme, na giten om giten wooni otme ilop, nifop bou ni otme ilop wo. Ban nifase bou, wafwa ou woon abonyolme ilop, wo ngari ulme borong babu ba bay ritme yo e jilme wo me nilobe lobe olop alobom wome